Jacqueline Victor Suara Emas Malaysia, ikon yang pernah mengharumkan nama negara di pentas antara bangsa, dan lambang kejayaan wanita moden. Siapa sangka, di sebalik senyumannya yang bersinar di bawah cahaya pentas, tersembunyi sebuah rahasia yang kelam, penuh dengan luka yang tidak berdarah. Pada tahun-tahun awal, perkahwinannya bersama Calvin T. Samuel, ramai menganggap itu adalah kisah cinta dongeng moden. Penyanyi tersohor dan lelaki berdarah seni bersatu dalam ikatan yang tampak sempurna. Namun, takdir punya cara sendiri untuk mengoyak kepingan kebahagiaan yang disangka abadi. Segalanya bermula pada malam anugerah berprestige di Kuala Lumpur. Jacqueline, dalam gaun berkilau rona zamrud, melangkah megah ke pentas untuk menerima satu lagi trofi kegemilangan. Di hadapan ribuan mata dan sorakan peminat, dia kelihatan seperti wanita paling bertuah di dunia. Tetapi hanya beberapa jam sebelum acara itu berlangsung, di bilik hotel bertaraf 5 bintang, Jacqueline menerima satu message yang menggoncang jiwanya. "We need to talk," tulis Calvin dalam nada yang dingin. Bukan kali pertama message seperti itu muncul. Namun, malam itu ia terasa lain. Jauh lebih dingin, lebih akhir. Jacqueline duduk membisu, matanya terarah ke cermin, mencoba menyembunyikan ketakutan yang tiba-tiba menyelinap ke dalam dadanya. Beberapa bulan kebelakangan ini, hubungan mereka telah renggang, komunikasi menjadi hambar, sentuhan menjadi beku, dan kata-kata cinta mulai hilang. Tetapi dia tidak pernah menyangka bahwa ia akan sampai ke tahap ini. Calvin, lelaki yang pernah berjanji akan mencintainya hingga nafas terakhir, kini berbicara dengan nada seorang asing. Puncak dari segalanya mungkin adalah ketika Calvin tidak hadir di konser ulang tahun ke-20 kerjaya Jacqueline, walaupun tempat duduk VVIP telah lama ditempah atas namanya. Malam itu, dengan ribuan penonton bersorak, Jacqueline menyanyikan lagu Gemilang dengan linangan air mata. Tidak ramai yang tahu, tangisan itu bukan sekadar karena penghargaan atau nostalgia, tetapi karena hatinya remuk, hancur dalam diam. Isu utama yang menjadi punca retak dalam rumah tangga mereka bukanlah sekadar perbezaan budaya atau jadwal kerja yang padat. Ia lebih dalam dari itu, lebih rumit dari yang pernah dijelaskan dalam mana-mana temu bual media. Calvin mula menjauh. Dia menjadi seorang yang berasia, sering keluar rumah tanpa penjelasan, dan ada kalanya dia langsung tidak pulang selama beberapa hari. Jacqueline, yang dibesarkan dalam keluarga penuh kasih sayang, coba bertahan, coba mencari ruang untuk menyelamatkan perkahwinan mereka. Tapi setiap cobaan seperti melontar harapan ke dalam jurang kosong. Satu hari, sewaktu sedang menyusun semula album lamanya, Jacqueline terjumpa sekeping gambar Polaroid, gambar mereka berdua di Bali, di awal perkahwinan, tersenyum di tepi pantai sambil memegang tangan. Itu adalah masa di mana segalanya masih utuh. Di belakang gambar itu, tertulis nota tulisan tangan Calvin, "You are my peace, my anchor." Kata-kata itu menghantui Jacqueline, karena kini, orang yang pernah memanggilnya penambat jiwa, sedang mencampakkan perkahwinan mereka ke dalam arus perceraian. Ramai rakan artis dan peminat tertanya-tanya mengapa Jacqueline memilih untuk berdiam diri sepanjang proses perceraian itu berlangsung. Kenapa tiada kenyataan panjang lebar, tiada live Instagram, tiada air mata depan kamera? Jawabannya terletak pada satu sifat yang dia pegang teguh, maruah. Dia lebih rela menangis dalam senyap daripada membuka pekung rumah tangga di khalayak ramai. Tetapi dalam diam itu, dia hampir lemas. Ada satu malam yang menjadi titik perubahan dalam hidupnya, malam hujan lebat yang menenggelamkan seluruh Kuala Lumpur dalam kegelapan. Jacqueline duduk sendirian di ruang tamu, dikelilingi suara halilintar dan kenangan yang bergema seperti lagu lama. Dia memandang piano yang selama ini menjadi tempat dia melarikan diri. Tangannya mengalun satu melodi baharu, melodi yang belum pernah dikongsi, belum pernah didengar, tapi ia mengandungi segala yang dia rasa, patah, kecewa, marah, tapi masih berharap. Kisah antara Jacqueline dan Calvin bukan sekadar kisah tentang perkahwinan yang gagal. Ia adalah kisah tentang kepercayaan yang dikhianati, cinta yang diuji oleh masa dan jarak, dan seorang wanita yang harus bangkit, walaupun dunia mahu melihat dia jatuh.
Setiap kali dia naik ke atas pentas, peminat melihat kilauan bintang tetapi hanya sedikit yang tahu, di balik kilauan itu, ada hati yang luka, masih berdarah. Jacqueline pernah berkata dalam satu temu bual yang jarang-jarang dia setuju untuk hadir. Saya tidak mahu jadi mangsa dalam cerita hidup saya. Saya mahu jadi watak utama yang menulis semula skrip. Dan sejak hari itu, dia mula menulis bukan sahaja lagu, tapi kisah hidupnya semula. Setiap baris lirik menjadi pelarian, setiap melodi menjadi terapi. Tetapi, persoalan yang masih tergantung tanpa jawaban ialah, apakah yang benar-benar terjadi antara Jacqueline dan Calvin? Adakah ia sekadar perpisahan karena sudah tidak sehaluan, atau ada rahasia yang lebih besar, lebih gelap, yang belum pernah didedahkan kepada dunia? Dan mungkin, di suatu malam yang sunyi, dengan hanya suara piano yang menemani, Jacqueline akan berani berkongsi keseluruhan kisahnya. Tapi buat masa ini, semuanya masih terpendam dalam nota-nota lagu, dalam bait-bait puisi yang belum diterbitkan, dan dalam hati seorang wanita yang pernah mencintai sepenuh jiwa. Di ruang tamu kecil yang sunyi di pinggir Damansara Heights, Jacqueline Victor duduk berteleku di atas sofa baldu kelabu yang sudah lusuh di sudut. Lampu lantai menyala suram, hanya menerangi separuh wajahnya, menonjolkan garis-garis halus yang semakin jelas di bawah matanya tanda malam-malam panjang tanpa tidur. Di meja kopi hadapannya, secawan teh chamomile yang sudah sejuk. Dia tak pernah minum teh itu. Ia adalah kegemaran Calvin. Entah kenapa, dia masih menyediakannya. Mungkin sebahagian daripada dirinya masih berharap lelaki itu akan pulang, walau sekadar mengetuk pintu. Di sudut kanan ruang itu, tergantung sebuah bingkai gambar lama. Ia miring sedikit. Tidak ramai yang tahu, gambar itu diambil secara spontan oleh salah seorang kru rakaman sewaktu mereka berdua bersantai selepas sesi studio. Jacqueline sedang ketawa. Calvin pula menyentuh dagunya dengan jari telunjuk, memandangnya seperti dunia ini hanya milik mereka. Namun kini, dunia itu sudah retak, dan bingkai itu, dengan sudut miringnya, seolah-olah menjadi metafora kepada hubungan mereka tidak lagi seimbang. Jacqueline bangkit perlahan, berjalan menuju ke rak buku. Dia menyelak buku harian kulit hitamnya hadiah ulang tahun daripada Calvin pada tahun ketiga perkawinan mereka. Di halaman yang bertarikh 4 November 2021, dia menulis dengan tulisan tangan halus, "Hari ini Calvin pulang lewat lagi." Bila aku tanya kenapa, dia diam. Senyum itu sudah hilang dari wajahnya. Aku coba masak lauk kegemarannya, tapi dia makan hanya suap 2. Hati aku rasa kosong. Aku rindu lelaki yang dulu menyanyi lagu rindu untuk aku setiap malam. Disitulah luka bermula. Bukannya letupan besar. Bukannya drama. Hanya keheningan yang semakin menebal. Sunyi yang perlahan-lahan menggigit. Jacqueline adalah wanita yang hidup melalui deria. Dia ingat setiap perincian kecil nada suara Calvin ketika memanggil namanya, bau khas sabun lelaki itu, bahkan bunyi langkah kaki Calvin di malam hari bila dia coba melangkah perlahan ke bilik supaya tidak mengganggu. Tapi sejak beberapa bulan sebelum mereka bercerai, semuanya berubah. Calvin menjadi orang asing yang tinggal di rumah yang sama. Malam-malam mereka tidak lagi diisi dengan musik, tetapi dengan sunyi yang berdesing. Satu detik yang merobek hatinya datang pada pagi satu Ahad yang biasa. Jacqueline sedang memasak sarapan telur dadar, roti bakar, dan sausage ayam kegemaran Calvin. Dia menyanyikan lagu You Raise Me Up sambil memecahkan telur, satu tabiat yang dia lakukan sejak remaja. Calvin masuk ke dapur tanpa menyapa, mengambil kunci kereta, dan keluar tanpa satu kata pun. Tiada pelukan. Tiada ucapan selamat pagi. Tiada mata yang bertaut. Hanya pintu yang ditutup perlahan dan bunyi enjin yang menjauh. Hari itu Jacqueline menangis hingga petang. Bukan karena Calvin pergi, tapi karena dia tidak lagi tahu bila kali terakhir lelaki itu benar-benar hadir. Namun bukan semuanya gelap. Ada saat-saat kecil yang coba dia simpan sebagai cara untuk tidak membenci sepenuhnya. Seperti malam mereka tertidur di ruang tamu sambil menonton dokumentari alam.
Atau waktu Calvin menyelimutinya tanpa berkata apa-apa. Ada kasih sayang, ya? Tapi seperti bayang, senja semakin lama semakin pudar, dan akhirnya hilang. Satu kenangan yang paling sukar dilupakan adalah pada malam hujan lebat ketika lampu terpadam. Jacqueline sedang duduk memeluk lutut di tangga, berdepan dengan ketakutan masa kecilnya terhadap kegelapan. Tiba-tiba, Calvin datang membawa lilin, meletakkannya perlahan di tangga di hadapannya, dan duduk di sisi tanpa berkata sepatah. Mereka hanya duduk dalam diam, mendengar bunyi hujan. Tidak ada kata cinta. Tapi waktu itu, Jacqueline rasa barangkali, hanya barangkali, semuanya masih boleh diselamatkan. Namun pagi esoknya, Calvin pergi ke Singapura selama 2 minggu tanpa pamit, tanpa message. Dan sejak itu, semuanya runtuh. Kehidupan Jacqueline selepas perpisahan bukan mudah. Ramai yang melihatnya terus tampil di kaca TV, terus menyanyi di pentas besar, terus memenangi anugerah. Tapi di balik semua itu, dia berjuang. Ada malam-malam dia bangun jam 3 pagi, terduduk di dapur, hanya memandang lantai. Ada pagi dia tidak mampu keluar katil. Dia jadi asing pada dirinya sendiri. Yang paling menyakitkan adalah bila peminat datang dan berkata, "Saya suka tengok pasangan Jacqueline dan Calvin, you all couple goals." Dia hanya mampu senyum. Di dalam, hatinya hancur. Jacqueline akhirnya temui kekuatan dalam musik. Bukan hanya lagu-lagu hit yang mengisi carta, tapi dalam lagu-lagu yang tidak pernah diterbitkan. Ada satu lagu, berjudul Bayang-Bayang, yang dia rakam sendiri di bilik kecil rumahnya. Dalam lagu itu, dia menyanyi perlahan, "Engkau janji jadi langit, tapi engkau juga mendung. Aku tunggu pelangi, tapi hujan tak pernah berhenti." Setiap nota dalam lagu itu adalah air mata. Setiap bait adalah serpihan hatinya. Jacqueline kini hidup lebih sederhana. Tidak lagi mengumpul beg tangan mewah. Tidak lagi terbang ke Eropa setiap hujung tahun. Dia lebih banyak meluangkan masa dengan anak-anak, membacakan cerita sebelum tidur, mencium dahi mereka sambil berbisik doa dalam hati. Semoga mereka tak merasa pedih yang aku rasa. Kadang-kadang, sewaktu menyiram pokok-pokok kecil di halaman, Jacqueline termenung. Daun-daun basah mengingatkannya pada hari-hari hujan yang dia habiskan sendiri. Tapi dia juga tahu, dari tanah yang basah akan tumbuh sesuatu. Sesuatu yang baharu. Sesuatu yang belum pasti. Dan barangkali, di suatu masa nanti, dia akan berdiri semula di pentas besar bukan untuk menyanyikan lagu tentang kehilangan, tetapi tentang kelahiran semula. Tapi untuk sekarang, cerita itu masih belum selesai. Masih ada suara yang belum dikeluarkan. Masih ada rahasia yang belum terbuka. Masih ada satu bab terakhir yang hanya Jacqueline sendiri tahu. Bila dia bersedia untuk menceritakannya, malam itu, ketika hujan turun renyai membasahi bumbung kaca rumahnya, Jacqueline duduk di hadapan cermin meja rias. Wajahnya terpancar samar dalam pantulan yang dikelilingi lampu-lampu kuning lembut. Di sebelah cermin, tergantung kalung perak kecil berbentuk not musik hadiah hari lahir terakhir dari Calvin sebelum semuanya musnah. Tangannya menyentuh perlahan loket itu. Jari-jarinya menggigil, seakan ada sesuatu yang ingin dikeluarkan dari dalam dada, tetapi tetap terpendam. Di bawah laci meja rias itu, tersimpan satu kotak baldu merah tua. Dia sudah lama tidak membukanya, tetapi malam ini, entah kenapa, ada satu tarikan aneh yang membuatkan dia perlahan-lahan menarik laci, mengambil kotak itu, dan membuka penutupnya. Di dalamnya sehelai kertas nota kecil, seutas gelang kulit, dan satu kad memori mini yang tidak berlabel. Kertas itu bertuliskan tangan Calvin. Tulisan yang sudah lama, dia coba lupakan. Jika satu hari semuanya berubah, ingatlah, ada sebab aku buat semua ini. Itu sahaja. Tidak lebih, tidak kurang. Tidak ada penjelasan, tidak ada permintaan maaf. Hanya satu ayat yang lebih membingungkan daripada menjelaskan. Jacqueline menatap kad memori itu lama. Ia kecil, ringan, hampir tidak bermakna jika dibandingkan dengan beban emosi yang ia bawa. Apakah isinya? Suara, gambar, video, surat terakhir, atau sesuatu yang lebih dalam rahasia yang dia belum bersedia hadapi?
Dia tidak tahu. Dan malam itu, dia masih tidak memasukkannya ke dalam komputer. Sejak perpisahan itu, Jacqueline mula menulis diari suara. Setiap malam, dia duduk di bilik kecil yang dahulu pernah menjadi studio Calvin, menekan butang rakam, dan berbicara seperti dia sedang bercakap dengan seseorang. Kadang-kadang, dia menceritakan tentang anak-anak. Kadang-kadang, dia membaca lirik lagu yang belum siap, tapi ada malam-malam tertentu dia hanya duduk diam. Dengan suara tangis perlahan menemani bunyi hujan di luar tingkap. Malam ini aku rasa kosong lagi, katanya dalam satu rakaman. Aku coba faham kenapa dia pergi, tapi tak ada jawaban. Mungkin aku tak patut cari jawaban. Tapi, macam mana nak berhenti? Persoalan itulah yang terus menghantui Jacqueline. Dia bukan hanya mencari penjelasan daripada Calvin tetapi juga daripada dirinya sendiri. Apa yang silap? Apa yang dia tak nampak? Adakah cinta mereka benar-benar palsu selama ini? Atau ada sesuatu yang lebih besar yang disembunyikan Calvin dari awal? Terdapat satu nama yang hanya disebut sekali oleh Calvin dalam perbualan mereka yang terakhir. Nama itu tidak pernah keluar dari bibir Jacqueline, tidak dalam temu bual, tidak dalam diari suara, tidak kepada sesiapa. Tetapi nama itu berdengung dalam kepalanya. Elena. Siapa Elena? Seorang wanita dari masa silam Calvin? Seorang rakan kerja? Atau seseorang yang menjadi punca retaknya perkawinan mereka? Jacqueline coba mencari, coba menyelidik, tapi semua jalan seakan tertutup. Seperti nama itu hanya wujud dalam bayang-bayang kehidupan mereka. Misteri itu memakannya dari dalam, dan kemudian, pada satu pagi yang biasa, sewaktu menghantar anak ke sekolah, anak sulungnya bertanya dengan polos, "Mami, kenapa Daddy tak jawab bila saya telepon?" Jacqueline diam. Hatinya berdetik kencang. Dia sibuk sayang, tetapi dalam hatinya, dia tahu itu bukan jawaban sebenar. Soalnya bukan Calvin sibuk, tetapi kemana sebenarnya dia menghilang. Selepas perceraian mereka dimuktamadkan secara rasmi, Calvin tidak lagi muncul di khalayak ramai. Tiada jejak di media sosial, tiada aktiviti musik baharu, tiada kenyataan. Rakan-rakan bersama mereka juga menjauh, atau diam, seolah-olah dia memadam dirinya sendiri daripada dunia. Yang lebih aneh, akaun bank bersama mereka yang selama ini aktif mendadak dibekukan atas sebab yang tidak pernah dijelaskan pihak bank. Bila Jacqueline bertanya, dia hanya diberitahu bahwa ada isu keselamatan luar negara yang melibatkan nama Calvin. Apakah maksudnya? Tiada siapa tahu. Dan mereka yang tahu, enggan bersuara. Jacqueline mula bermimpi buruk. Mimpi tentang Calvin berdiri di atas pentas, memanggil namanya dengan suara yang diputar balik, suara yang berbunyi pelik seperti dalam film seram. Mimpi tentang dia berada di ruang kosong yang dipenuhi kertas-kertas bertulisan simbol aneh. Dan di tengah mimpi itu, kad memori merah tua yang sama terbuka, mengeluarkan suara tangisan kanak-kanak. Malam-malam seperti itu, Jacqueline terjaga dengan dada sesak. Dia berdiri di jendela, memandang keluar, berharap ada sesuatu yang muncul dalam kabus subuh jawaban, bayang Calvin, atau sekurang-kurangnya kejelasan. Tetapi yang datang hanyalah senyap, dan dalam senyap itu, satu hari dia akhirnya memutuskan untuk mendengar kad memori tersebut. Bukan karena dia sudah bersedia tetapi, karena dia tidak mampu menanggung lebih lama ketidakpastian ini. Dia memasukkan kad itu ke dalam komputer riba lamanya, satu-satunya yang masih menyimpan aplikasi rakaman lama Calvin gunakan. Screen menyala. Sebuah folder muncul. Folder itu dinamakan 4J. Tangannya menggigil saat menekan 2 kali. Di dalamnya, hanya satu file audio. File itu dinamakan Elena Live Version. Jacqueline menatap nama file itu. Jantungnya berdegup semakin kencang. Lagu? Siapa Elena? Apa maksud live? Kenapa untuk aku? Dia belum tekan play. Karena pada saat itu, satu bahagian dirinya yang paling dalam dan rapuh berbisik, apapun yang kau dengar selepas ini,
hidup kau takkan sama lagi. Dan Jacqueline, dengan mata yang hampir berkaca, jari di atas tetikus, masih belum membuat keputusan. Karena kadang-kadang bukan jawaban yang kita takuti, tetapi kebenaran yang datang bersama mereka. Jacqueline membiarkan jarinya tergantung di atas tetikus, seolah-olah satu gerakan kecil itu boleh mengubah seluruh hidupnya. Dunia di sekelilingnya seakan membeku. Detik jarum jam di dinding berbunyi lebih kuat dari biasa, mencakar dinding pikirannya yang sudah rapuh. Dalam dada, degup jantungnya terasa seperti paluan drum perlahan yang menandakan tibanya sesuatu yang tidak dapat dielakkan. Akhirnya, dia menekan play. Sunyi. Beberapa saat pertama hanya dipenuhi dengan bisikan samar angin atau mungkinkah itu bunyi nafas Calvin yang direkod terlalu dekat dengan mikrofon? Suasana perlahan-lahan membentuk, ada suara gitar akustik, dipetik perlahan. Kemudian, suara lelaki itu suara yang pernah dia kenali, yang pernah menyanyikan lagu cinta di ruang tamu mereka pada malam ulang tahun pertama mula berbicara, bukan menyanyi. Jacqueline, kalau kau dengar ini, itu maknanya, aku dah tak boleh cakap dengan kau secara terus lagi. Suara itu bergetar. Tidak seperti Calvin yang dia kenal. Ada sesuatu di sebaliknya takut, atau bersalah, atau mungkin reda. Aku tak tahu macam mana nak mulakan. Tapi lagu ni bukan sekadar lagu. Lagu ni cerita. Dan cerita ni, aku tak mampu ceritakan secara berdepan. Gitar berhenti. Sunyi. Kemudian bunyi piano, nada-nada minor yang mengalun seperti doa. Dan mula-mula, dia pikir dia akan mendengar nyanyian, tapi tidak. Yang datang adalah suara seorang wanita, bukan Jacqueline. Suara itu serak, dalam, penuh rindu, menyebut satu demi satu baris puisi yang tidak dikenalinya. Dalam malam yang tidak kau tahu, aku hadir dalam bayangmu, bukan untuk mencuri, tapi untuk pulang. Jacqueline terdiam. Dadanya sesak. Suara wanita itu, asing, tetapi entah kenapa, terasa dekat, seperti mimpi yang pernah dia alami, tetapi tak pernah ingat sepenuhnya. Siapakah dia? Rakaman itu berakhir tanpa penjelasan. Tiada nama disebut, tiada kebenaran diucapkan. Hanya puisi dan bisikan. Namun dalam folder yang sama, tersembunyi satu lagi file bukan audio, tapi dokumen teks. Jacqueline membukanya. Dan di dalamnya, hanya satu ayat, "She was never real. But the pain was." Apa maksudnya? Siapa Shay, Elena, atau Jacqueline sendiri? Malam itu, Jacqueline tidak tidur. Dia duduk di hadapan screen, berulang kali memainkan rakaman itu. Setiap kali mendengar puisi wanita itu, perasaan dalam dirinya berubah dari marah, ke rindu, ke keliru, ke takut. Apakah Calvin mengalami sesuatu yang lebih daripada sekadar tekanan rumah tangga? Apakah dia menderita sesuatu yang tidak pernah diberitahu? Atau lebih aneh lagi, adakah semua ini hanya permainan pikiran? Dalam minggu-minggu berikutnya, Jacqueline coba mencari petunjuk. Dia menghubungi rakan lama Calvin, bekas produser mereka, malah penyanyi latar yang pernah bekerja bersama. Kebanyakan mereka mengelak, ada yang langsung tak jawab. Tapi satu malam, seorang daripada mereka bernama N hanya bersedia bercakap melalui telepon. Dengan suara berbisik, "Jack, aku tak tahu sejauh mana kau dah tahu. Tapi Elena tuh bukan apa yang kau fikir." Jacqueline menahan nafas. Suaranya hampir bergetar. "Apa maksud kau? Elena bukan orang. Dia, idea, atau mimpi. Aku pun tak pasti. Tapi Calvin, dia obses. Dia pernah kata Elena datang dalam mimpi dan bantu dia tulis lagu. Dia percaya Elena tu ilham. Tapi kadang-kadang aku rasa dia dah pergi terlalu jauh. Sampai dia tak tahu mana nyata, mana khayalan." Jacqueline menggigil. Obses? Mimpi? Ilham? Pikiran Jacqueline mula kembali ke detik-detik aneh yang pernah dia alami bersama Calvin. Malam-malam dia terdengar Calvin bercakap seorang diri di studio. Lukisan yang Calvin hasilkan selalu perempuan bermata kabur, duduk di tepi pantai,
tangan terbuka ke langit. Dan yang paling menyeramkan, lagu-lagu yang ditulisnya selepas tengah malam, semuanya dalam bahasa yang Calvin sendiri tak pernah pelajari. Apakah Calvin sedang bertarung dengan sesuatu yang lebih dalam dari sekadar krisis emosi? Sesuatu yang tak dapat dijelaskan dengan kata-kata? Jacqueline mula menyemak semula semua lagu ciptaan terakhir Calvin. Dalam liriknya, dia mula perasan pola-pola tertentu perkataan berulang. Simbol, rujukan kepada bayang perempuan. Jendela ke dunia lain, suara dari seberang malam. Ia bukan lirik cinta biasa. Ia seperti mantra, doa, atau panggilan. Dan malam itu, sesuatu berlaku. Ketika Jacqueline sedang menyemak file audio lama, dia terdengar rakaman yang tidak pernah dia simpan. File itu tidak dinamakan. Tapi bila dibuka, hanya ada satu bunyi, nafas. Dan kemudian, suara lelaki itu berbisik, "Dia ada di belakang kau." Jacqueline terlonjak dari kerusi. Jantungnya hampir berhenti. Dia berpaling. Tiada siapa. Tapi dalam cermin di hadapannya, bayang samar seorang perempuan berdiri jauh, samar, di belakang. Seolah-olah sedang memerhati. Dia menutup komputer, terus mematikan lampu, dan duduk di atas katil, memeluk lutut seperti kanak-kanak. Tapi sejak malam itu, dia tahu, ini bukan hanya tentang perkawinan yang gagal. Ia lebih besar. Mungkin Calvin benar-benar hilang. Mungkin dia lari dari sesuatu. Atau sedang dikejar oleh sesuatu. Dan kini, Jacqueline mula merasai kehadiran yang sama dalam rumah. Dalam mimpi, dalam musik. Bila malam datang, dan angin mula berbisik melalui celah tingkap, dia kadang terdengar suara wanita itu menyanyi lirik yang belum pernah ditulis, dengan bahasa yang dia tak faham. Kadang, anaknya terbangun dan berkata, "Mami, kenapa ada perempuan menangis di dalam bilik ayah?" Jacqueline tak jawab. Dia hanya peluk anaknya erat dan menutup mata. Dan ketika mata itu tertutup, dia mendengar suara Calvin, "Sekali lagi, kalau kau sayang aku, jangan buka pintu itu." Tapi, pintu yang mana?